Першы семінар беларуска-ізраільскага адукацыйнага курса прысвечаны політраўме і крытычным станам у акушэрстве. Здавалася б, гэтыя галіны медыцыны далёкія адна ад адной. Аднак спецыялісты адзначаюць, прынцыпы арганізацыі аказання дапамогі тут падобныя. І пры політраўмах, якія ўзнікаюць, як правіла, у выніку дарожна-транспартных здарэнняў і надзвычайных сітуацый, і пры крытычных станах у акушэрстве медыкам важна працаваць камандай, бо на коне жыццё чалавека. Для того, чтобы гарантировать успех при оказании помощи таким пациентам, нужно, в общем-то, объединять усилия и чтобы мы в одинаковом ключе действовали. Мы всегда должны быть готовы к каким-то, поворотам промышленной, техногенной катастрофы, могут, к сожалению, быть. И израильские специалисты как раз одни из лидеров в мире по этой части. Израильские медики маюць поспехи не только у галіне медицинских катастроф. Узровень акушерской анестезиологичной дапамоги у Израиля таксама лічыцца высоким. В Израиле мы часто сталкиваемся с такими проблемами. Все это вызвано тем, что у нас есть этот довольно большой срез ультраортодоксального населения, где женщины рожают по 12, 15, даже 18 раз. Рожают они, несмотря на их общее состояние, какие-то экстрагенитальная патология, которая имеется. Мы с этим сталкиваемся часто, накапливаем опыт и поэтому с радостью готовы этим опытом делиться. При гэтым спецыялісты з Ізраіля адзначаюць, ім таксама ёсць чаму павучыцца ў беларускіх калег, у прыватнасці у галіне трансплантологии. Это мой второй визит за 3 года в Белоруссию. Я с огромным удовольствием посетил в прошлый раз Минский институт трансплантологии, в который от нас приезжают часто люди на пересадку. Вообще все, что касается трансплантологии, пересадки органов, Беларусь ведущая страна, я думаю, во всем этом регионе. Мы с интересом наблюдаем, многому учимся. У межах семінара не толькі лекцыі вядучых ізраільскіх урачоў з Іерусаліма і Беэршева, але і майстар-класы на базе Брэсцкай бальніцы хуткай медыцынскай дапамогі і абласной бальніцы. Людмила Салзна, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».